lo a amah lungkim thei lo ahih manin ah amah i up i muan ngiat ngam ziau kisam hi ei guai. Khat veivei ciang en bang ci, Topa hehpihna tawh tua kisam ing in ah, tua thupha hong pia inla, ahi zongin ah hih bang hih bangin hong hih o cin Topa kisaisai pong mawk e. Aina, saise lo ding, amah um ziau ding, amah khut sungah ap ziau ding. Topa aw, ka lungkham lua, hih piahtana mu ing, nang hong phisinsak in, amah muang ziau ding, Topa na hong sem ding hi. Halleluiah. Upna kisam hi, i upna khauhsak ding hi hang. Mihingte zong i biak Pasian lo zong, ei mahmah zong hong ki-um, hong kimuang le nuam deuh ahi ve, aina. Gentehna bangin ah, biakinn ah thu hong gen, nong gen thei dia, na lemtam maw, hong kici nengnang nuam khin khol lo hi e. Hong gen o, la hong sa o, kei hih thei ai cia ka cihna maw. Ai kei leh, hih hong hihsak pak o, muanna tawh hong kipia leh, kithalawp in nuam kisa hi. Tua mah bangin i biak Pasian zong amah i up tak ciangin ah a lungkim hi. Amen. Bang hangin ah Enoch Pasian tawh kikhawlkhawm thei hiam? Nambat khat a hangin ah aman Topa muang ngiat hi. Amen. Lai Siangtho sungah kigelh kei ahi zongin ah Lai Siangtho principle i et tak ciangin ah Topa lungkimsak ci a, Topa lungkimna pen amah upna muanna ahi in ah Enoch in ah Topa lungkimsak hi. Amen. Upna kisam hi, i upna khan ding hi hang. Nihna ah bang kisam hiam, bang hi lai hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 15 sem ah Helen in ah hong simsak hen la, tua khit ciangin ah Sia Edi in ah Johan masa a lian 5 a neu 3na maw, hehpihna tawh hong simsak leh. Nihna, Topa lungkimna nihna hi ei guai. Na kidong unla, Jesu tawh kikhawl ka hi hiam, ka kikhawl kei hiam, ka nuntakna ah amah a lungkim hiam na ngaihsun pak vo. Khatna, upna kisam. I upna ciangtan lo ding hi hang. Topa i upna khangsak semsem ding hi hang. Amen. Nihna ah, Johan 14 a neu 15, siamah nun hong simsak ding hi. Tua ciangin Jesu in, "Kei na hong it uh leh ka thupiakte na zui ding uh hi." Amen. I biak Pasian i kholhpih ding lawm hoih mahmah pen in ah bang deih hiam cih leh, kei hong um inla, nong upna tawh kizui in ah nang a ding a hoih pen hong sepsak ding ka hih manin ah kong sawlna mang in a ci ahi ve. Amen. Ama thu man ding lungkim hi. Khat veivei ciang, kei nong it uh leh ka thukhamte zui un ci ciang a thukham pen tu laitak, Facebook ah minthang lua mah de, Seven Day le thukham, Seven Day le thukham. En pi ngaihsut lua e, thukham ahih leh, gol ngaihsut lua e. A taktak a bang, Pasian thu manna hi ziau lel hi. Amen. Kei nong it uh leh ka thu mang un, kong sawl bangin gamta un, bang hang bang hiam, bang hang hiam cih leh, nang a dingin a hoih hong gelsak den ka hih manin ah, ka thu mangin hong ci hi lel hi. Amen. Sia Mung Bawi in hong simsak kik ding hi. Johan masa a lian 5 a neu 3. Johan masa a lian 5 a neu 3. Guai, hehpihna tawh lunglut takin na na ngaihsak un maw. It ciang, Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Amen. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Amen. Ama thupiakte eite adingin zuih ding haksa lua hi lo hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. A hang bang amah um khin ta ahih cianga, aw, amah um khin ta inga, aman kei ading a hoih pen hong gelsak ding ahih manin ah, hong sawlte pen kei siat nading khat zong om kei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciang amah lungkim ahi ve. Ama thu man ding lungkim. Maw, khatna ama lungkimna bang, ama tungah upna muanna nei ding, upna muanna i neih khit tak ciangin ah, ama hong sawlna bang i manna in ah, amah lungkimsak lai hi. Tua khit ciangin ah, a thumna ah hong sawlna lak pan a dang khat hi leuleu a, bang hong sawl lai hiam cih leh, Johan a lian 13, a neu 34na ah, khat in hong simsak leu, Nau Niang No in hong simsak hen la, tua khit ciangin ah, Mika a lian 6 a neu 8na, siamah nu in hong simsak kik leuleu le maw. Note tungah ka hong piak thak thu in note khat le khat na ki-it ding uh ahi hi. Note ka hong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Amen. Aman a lungkimsak pen bang hiam cih leh, amah i it khit tak cianga khat le khat i ki-it ciang amah lungkim se hi ei. Halleluiah. Halleluiah. I ki-it kimna guai. Ki-it kim ding thupi ahi aw. Jesu in ah i lawm hoih penpen, i kikholhpih hoih penpen in ah bang ci, amah it bek lo dingin ah khat le khat i ki-it tak ciang amah lungkim hi se ahi ve. Amen. Ok, a banah, Mika a lian 6 a neu 8. Mun khempeuh a om no mihingte aw, Topa in a hoihnate hong gen khin zo hi. Topa in note tung panin hong kalh thu in thuman thute sem dinga itna kip nei tawntungin kiniamkhiatna tawh Pasian thu man ding ahi hi. Ok, hih munah a kammal zat dan kibang kei inah, a ban, a Manglai khawng tawh na sim leucin bang hiam cihleh itna hehpihna nei ding ci se. Amen. Itna kip nei tawntung ding, khat le khat ki-it ding, khat le khat kihehpih ngiat ding, tua hi ziau vaw. Amah lungkimsak hi ziau. A hang bang, midangte tungah na sep tak cianga aman nang tungah a sem mah banga na la hi. Halleluiah. Tua hi cianga amah a lungkimsak thu thumna pen bang hiam cihleh khat le khat kikalah ki-itna nei ding, khat le khat kikalah hehpihna nei ding. Hih pen ei Christian sungah a kimu dinga a kilawm mahmah ahi hang a kimu lo thu khat ahi se hi ve. Ei le ei amah tawh a tua ci ve, tua ci suk ziau le ei ve, tua ci ziau ve, bang a hamsa ci ziauziau mawk mah tawh. In ei a ding a hamsat lo hang khat a ding na hamsa ngeungau thei e. Aina, nu le pate khawng in bang ci, tua khawng lel di sem suk ziau ve, tate khawng ci pong mawk e maw. No zong na neu lai un hamsa sa nuteh cih nop phial uh hat mah tawh guai. Aina, in khat le khat kitheisiam ding. Amen. Khat le khat kitelsiam ding, khat le khat i ki-it tak ciangin ah amah pen lungkim gige hi. Tua khit ciangin ah a thupi penpen bang hi lai hiam cihleh, James a lian 1 a neu 27na bang kimu hiam cihleh, khat le khat i ki-it banah tuate sangin ah a thuk zaw lai-ah bang lungkimsak lai hiam cihleh, kuate itna lungkimsak hiam cih tak ciangin ah, James a lian 1 a neu 27, hehpihna tawh Sia Lianpi in hong koihsak hen la. Pa Pasian in a siangtho biakna citakin a ngaihsut thu in tagahte le meigong numeite a haksatna uh ah hoihtakin kemin leitung siatna tawh kisawh kha loin siangtho takin omna ahi hi. Halleluiah. A cihnopna bang, hih munah tagah le meigongte ci sese in ah, a tagah sese kul, meigong sese kul cih hi lo a, a hamsa deuhte cihna hi. Amen. I pawlpi sungah a hamsa deuhte, i veng sungah a hamsa deuhte, i khua sungah a hamsa deuhte, mi it lohte i va it tak ciang, mi hehpih lohte i va hehpih tak ciang, Topa pen lungkim mahmah hi. Amen. Hih pa bel i huh hang maw, a hi ci ding, a kihuhhuhsa hin, a hi ci ding lel hi cih ziauziau ding hi lo hi. Amen. Tua hi ciangin ah khat le khat i ki-it tak ciang, khat le khat hehpihna i kineih tak ciang bek tham loin ah midangte in it kei phial ta leh, amah tawh lawmta na hihna tawh, amah tawh a kikhawl na hihna tawh, mite it taksak lohte na va itna, mite huh taksak lohte na va huhna in ah amah lungkimsak mahmah hi. Halleluiah. Topa in hong telsiamsak hen. A lina ah amah a lungkimsak mahmah thu khat pen bang hiam cihleh, Marku a lian 10 a neu 45. Marku a lian 10 a neu 45 le Mate a lian 20 a neu 27 le 28 kimu thei ding hi maw? Sia Lianpi in hong project sei dia hehpihna tawh. Marku a lian 10 a neu 45. Bang hang hiam cihleh mihing tapa zong midangte ama na a semsak dingin a hong pai hi lo hi. Midangte na a sem ding le mi tampi a tatkhiat nading ama nuntakna a pia dingin a hong pai ahi zaw hi, a ci hi. Halleluiah. Amah a lungkimsak mahmah pen bang hiam cihleh, ama hong paina a hang tatkhiatna ngah theih nading pen midangte a ding na i sep ciang amah lungkim ngaungau hi ei. Halleluiah. Midangte tatkhiatna a ngah theih nading hanciam a i pan ciang, na i sep ciang amah lungkim ahi ve. Kha le guai, kidong pak dih ni ei leh, Khristian i suah khit kum bangzah pha khin ta? Tua kikal in ah kei hangin ah mi bangzah in Jesu muh lawh hen cih veina tawh bangzah bangteng na sem ngei a? Topa in hopih ta hen. Bang hangin ah hih kidong i hiam cihleh, en Khristian i suah khit ciang i nasep a man ta, full stop ta sa in ah ei bek a om teutau zel i ciang tua i nasepna pen lawhcing lo hi. Maw, Jesu itna na theih leh midang in ah a theih beh nading pen nang mawhpuak hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Cihnopna bang, amah tawh kikhawl bek tham loin ah na lawmte kiangah amah tawh a kikhawl nadingah na va meihsetna, amah tawh na kitheihsakna tawh amah lungkim mahmah hi. Amen. Tua khit ciangin ah Mate a lian 20 a neu 27, 28na ah bang kimu thei lai hiam cih tak ciangin ah, Mate a lian 20 a neu 27, 28na ah, note lakah a lian pen ahi dingte note sila hi ding hi. Amen. Cihnopna bang, kiniamkhiat ding cihna hi ei. Maw, kiniamkhiat ding cihna hi. Pawlpi sungah kei a taltak pen hing, kei a thuthei pen hing, kei a pil pen hing, kei a hau pen hing cih hi lo ding. Bang hang hiam cih leh 2:7na pan en leng, note lakah a lian pen ahi dingte note sila hi ding hi. 28na ah a thuk zawnah, mihing Tapa zong nasem nei dingin a hong pai hi loin, midangte ading nasem in, mi tampi tat nading a si dingin a hong pai ahih mah bangin note zong tua ci ding na hi uh hi. Amen. Jesu tawh i kikhot leh maw, midangte na a sepsak ding. Amen. Baih lo ding hi, midangte na sepsak ahi na. Ei na hong kisepsak leh ut ei ve. Ahi hang a thupha bang, midangte na i sepsak leh dena hong kamciam teng thupha ngah ding hi se ahi ve. Halleluiah. Midangte na i sepsak leh aman ei na hong sepsak ding, i haksatna teng hong phisiansak ding. Amen. I kisapnate hong pia ding, deihtak lo, hanciamtak lo hiam, Topan hopih ta hen. Khai le guai, ka lawmte tawh la khat hong sa leuleu ning in ah, upna sungah i kip hiam cih la hi hen la. Hih la tungtawn pan Topan i vekpi hong hopih ta hen. Amen. I hun sawt nawn lo ding hi. Good news. Good news mah de. I mitte zong kihong deuh ei tua i gen leh. A mal mahmah na ngaihsak unla, a mal hong sim ziau vong ci dah unla maw. A mal zong na ngaihsak unla, a aw zong na ngaihsak un, a nih na ngaihsak khawm un maw guai. Upna sungah kipin i om hiam? Upna sungah kipin na om hiam? Na om kei hiam? Upna sungah kipin na om hiam? Na om kei hiam? Upna sungah kipin na om hiam? Na om kei hiam? Nomau le nomau kisit un. Nangmah le nang kize-et in. Nang le nang na kitel kei leh, Khazih nang sung om ding a hiam? Nang le nang kisittel pha in. Upna sung kipin na om hiam? Na kim na pam omdan nungzui-in na om kha hiam? Na kim na pam omdan nungzui-in na om kha hiam? Na kim na pam omdan nungzui-in na om kha hiam? Nomau le nomau kisit un. Nangmah le nang kize-et in. Nang le nang na kitel kei leh, Khazih nang sung om ding a hiam? Nang le nang kisittel pha in. Upna sung kipin na om hiam? Khial ngei lo Pasian kammal tung na ding den hiam? A khial ngei lo Pasian kammal tung na ding den hiam? A khial ngei lo Pasian kammal tung na ding den hiam? Nomau le nomau kisit un. Nangmah le nang kize-et in. Nang le nang na kitel kei leh, Khazih nang sung om ding a hiam? Nang le nang kisittel pha in. Upna sung kipin na om hiam? Nomau le nomau kisit un. Nangmah le nang kize-et in. Nang le nang na kitel kei leh, Khazih nang sung om ding a hiam? Nang le nang kisittel pha in. Upna sung kipin na om hiam? Topa minthanna hong hi ta hen. I lasak mah bangin ah upna sung kipin i om hiam? Jesu tawh a kikhawl takpi mah na hiam? Topa in hopih ngiat ta hen. Ei le ei kisit ding hi hang, midangte sit sese lo ding mate. Ka siapa uh tua ci ci leng, sianu tua ci, tua ci ci leng, tua laitak a, Topa tawh kikhawl kei inteh cih sese kul lo. Ei le ei kisit ding, amen. Ei le ei kisit ding hi hang. Inah guai den inah i gensa, i kigenna lakah bangteng gen khin ta hiam cih leh kuate kikhawl thei, bangci bang kikhawl ding, Topa bangci lungkim cih i kikum khin a. Tunah tua leh ama lungkimna thei khin ta i hih leh bangci bangin ah Enok mah bangin amah tawh kikhawl khawm thei ding hiam? Thu thum kikum dia, tua khit ciangin ah i hunte mansak ding hi hang. Amen. Inah a masa inah Roma a lian 8 a neu 8na. Hehpihna tawh Roma a lian 8 a neu 8na siamah nu nong simsak mai ve le mate. Tua khit ciangin ah ka nau Niang inah Efesa a lian 5 a neu 17 le 18na hong simsak leh maw. Inah bangci bangin ah amah tawh kikhawl thei ding i hiam? Siamah hong simsak o le. Roma a lian 8 a neu 8. Amau pumpi deihna bangin a gamtate in Pasian lungdamsak thei lo uh hi. Amen. Roma a lian 8 a neu 8na sungah bangci hiam cih leh amau pumpi deihna bangah a gamtate in Pasian lungkimsak lo hi. Tua ahih manin ah khatna ah amah tawh i kikholh theih nadingin ah i pumpi deihna bangah nungta lo ding cihna hi ve. Efesa a lian 5 a neu 17, 18na. Tua ahih manin hai om mawk kei unla, Topa in bang a sem dingin hong deih ahi hiam ci-in kan un. Amen. A banah. Zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla, Kha Siangtho tawh a kidimin om zaw un. Amen. Bang tawh kidim ding ci le guai? Kha Siangtho tawh kidim ding hi hang. Amen. Kha Siangtho tawh kidim. Khatna ah bangci bangin ah hih lawm hoih pen tawh kikhawl thei ding i hiam cih leh i pumpi deihnate nial in ah Kha Siangtho ki-uksak ding hi hang. Amen. Kha Siangtho tawh kisai in ah bang kigen nuam i hiam cih leh step nih bang om ahi ve guai. A masa pen Kha Siangtho kipuahphasak ding e. Amen. Kha Siangtho kipuahphasak ding, tua khit ciang bang kisam lai hiam cih leh amah ki-uksak lai ding. Pawlkhatte pen ei bangci thu hong kigen tak ciangin Jesu itna tel in ah, aw Kha Siangtho aw, hong puahpha in ci ki-ap kei, ahi hang ki-uksak nawn lo i ciangin kituk kik e. Topa in hong telsiamsak ta hen. Khatna ah amah tawh kikhawl a i nuntak theih nadingin ah Enok mah bangin ah Topa tawh i kikholh theih nadingin ah Kha Siangtho kipuahphasak ding hang a, ki-uksak ding hi hang. Kamsangnu in ah thupisak mahmah hi mate, guah masa i cihcih pen tua hi ve. Guah masa i ngah kei leh guah nunung ngah ding kilamen lo ding hi hang. Guah masa ngah lopi in ah guah nunung kingah lo ding a, tuni na nuntakna ah Kha Siangtho deihna tawh na ki-uksak kei a, Kha Siangtho na kimakaihsak kei leh Topa Jesu hong pai kuan ciang Kha Siangtho ngah ding kilamen se kawh. Topa in hong telsiamsak ta hen. Kha Siangtho tawh nisimah i kalsuan ding kitangsam hi. I nuntakna kingaihsun leng, i innkuan sungah i nuntak zia, i veng sungah i nuntak zia, i pawlpi sungah i nuntak zia ngaihsun dih ve vua guai. Kha Siangtho ki-uksak in ah, Kha Siangtho kipuahphasak hi leng, i paute i pau loh ding nak tam zen mah si e le. I ngaihsutte i ngaihsut loh ding nak tam zen mah si e le. I septe i sep loh ding nak tam mah si e le. Topa in hopih ta hen. Tuni-in ah a thakin ah Kha Siangtho ki-uksak ding hi hang. Kha Siangtho i ki-uksak ciang bek mah in ah Topa tawh kikhawlkhawm thei ding hi hang. Amen. Nihna ah bang kisam hiam cih leh, amah lungkimsak sawm ngiat ding. Amen. Amah lungkimsak sawm ngiat ding. I kikholhpihpa lungkimsak ngiat ding. Dena amah lungkimna pen bang ci leh, a thu mang ding ci ei ve maw. Amah um ding ci ei ve. I nuntakna i lungkimsak nop pen tua in ah i nuntak zia hong kilamdangsak hi ei. Pawlpi sungah siate mai et diak cih khawng om e. I sangkah lai khawng zong siate mai et diak phadeuh in ah, engsa bang hong kipia leh en thei nawn lo, engsa bawl mangngilh kha, siate mai et lua kisa, sia engsa nong piak pen va ci dawldawi cih khawng om e maw. Mai et lua cihna hi ve. I mai et kua hiam, Topa in hong telsiamsak ta hen. I mai et i lungkimsak sawm Pasian ahi ding kisam hi. Thessalonika masa a lian 2 a neu 4-na. Thessalonika masa a lian 2 a neu 4-na. Tua khit tak ciangin ah Kolose a lian 3 a neu 23-na. Thessalonika masa a lian 2 a neu 4-na hong sim ning maw. Pasian in kote hong thei-in lungdamna thu a hilh dingin kilawm hong sa ahih mah bangin mite lungdam theih nading thu a hilh hi loin. Amen. Kuate lungdam theih nading hi lo, mite lungdam theih nading a hilh hi loin, kote lungsim ngimna a hong thei Pasian lungkim nadingin thu a hong hilh ka hi zaw uh hi. Topa in hong telsiamsak ta hen. Tua ahih manin ah i pau ziate, i gamtat ziate mite mai et nading hi kei zaw henla, Topa lungkim nading zonna hi zaw ta hen. Amen. Kolose a lian 3 a neu 23-na ah bang ci hiam cih leh, tua khit ciangin ah Galati a lian 1 a neu 11 in na etsak lai leu cin maw. Kolose a lian 3 a neu 23-na bang ci hiam cih leh, mite nasem bangin kingaihsun loin Pasian nasem bangin kingaihsun unla, nasep peuhpeuh uh lungsim takpi tawh lawpin sem un. A hang bang i biak Pasian pen lungtang a en Pasian hi. Amen. Tuni-in ah Pasian in biakinn ah la na sak manin ah hong ci lo ding a, la sa na hih leh zong bang hanga sa na hiam ci hong en ding hi. Biakinn kikhawm na hih leh zong na kikhawm thaman hong ci lo ding a, na kikhawmna a hang hong en ding hi. A hang pen bang, i biak Pasian pen lungtang a en Pasian hi. I sepna khempeuh bong, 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 bong ci-a hong pia ding hi lo a, a hang a thupisak Pasian hi. Amen. I sep khempeuh lungsim takpi tawh sem ding hi hang. Mi huhna pia niangnuang napi-in a lungsim sungah gensia dikdek neu et cih khawng zong hoih lo e maw. Amen. Na i sep le lungsim takpi tawh sem ding hi hang. Amen. Thumna ah Galati a lian 1 a neu 10-na ah. Galati a lian 1 a neu 10-na ah bang ci hiam cih leh, hih bangin thu ka gen ciangin mite hong pahtak theih nading a zong tawh kibang na hong sa uh hiam? Mite pahtak ding a ut ka hi kei a, Pasian hong pahtak ding a hanciam ka hi hi. Amen. Mihingte hong pahtak theih nadingin a gamta hi zenzen leng Khrist nasem ka hi kei ding hi. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim ciat i biak Pasian hong hopih ta hen. Sia lian pen a i pastorte a kipan thu um mite a neu pen dong, tuni-in ah i sep khempeuh pen Khrist nasem i suah theih nadingin ah Topa maipha i ngah nading hi ta hen. Amen. Tua ahih ciangin ah khatna ah Enok bangin ah Pasian tawh i kikholhkhop theih nadingin ah a masa in ah Kha Siangtho ki-uksak in ah kipuahphasak ding hang a, nihna ah amah lungkimsak sawm ngiat ding. Ngaihsun ve ua guai, nisim in ah amah lungkim nading zong leng a lulu tawh lungkim, kilungkimsak zo lel ding hi ei. I awlmawh loh mana kilungkimsak lo hi zaw, Topa'n hopih ta hen. A tawpna le a thumna dingin ah bangci bangin ah amah tawh kikhawlkhawm thei ding hiam cih leh, ama ading nungta in ah ama ading si ding hi hang. Halleluiah. Ama ading nungta in ah ama ading si ding hi hang. Roma a lian 14 a neu 8-na sungah bangci hiam cih leh, Roma a lian 14 a neu 8-na sungah, siamah nun hong simsak le maw tua. Ki-project khin ta hi siamah. Roma a lian 14 a neu 8-na guai, lungsim takpi tawh i vekpi-in ngaikhawm ni maw. I nuntak le Topa adingin a nungta i hi a, i sih le zong Topa ading mahin a si i hi hi. Tua ahih manin i si a i hing zongin Topa a i hi hi. Halleluiah. Amen ci vo guai. Lungkim huai lua ei, amen ci ni ei made. I nungta ahi zongin, i si ahi zongin Topa ading i hi hi. Khai le guai, tunin nungta veva hi ve hang. I nuntakna Pasian ading nungta i hi kha tam maw? Topa na hopih ta hen. Topa ading nungta i cih tak ciangin bang hiam? Topa ading nungta i cih tak ciangin Johan masa a lian 2 a neu 6na ah kimu thei a, bang hiam cih leh simkhawm ding hi hang maw. Johan masa a lian 2 a neu 6na ah Topa ading nungta i cih a khiatna hong gen ding hi. Johan masa a lian 2 a neu 6na. Pasian tawh ka kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamta ding ahi hi. Halleluiah. Jesu Khrist a gamtat bangin a gamta ding ahi hi. Pasian ading nungta cih pen ahih leh, amah Jesu ading nungta na hih leh, na pau pen Jesu om leh a pau tam. Na sep pen Jesu om leh a sem tam. Na paina munah Jesu a pai tam cih kidong inla, a pai leh pai ding cina, a pau ding leh pau ding cina, a pau kei ding leh pau lo ding cina, cia na ki-ukna, ama kalsuanna na zuihna, ama khekhap na zuihna in ama ding nuntakna hi. Amen. Tua in bang hong kihelsak hiam cih leh, dinah i gengensa khamangthang veina, itna neihna cihte, upna cihte hong zuisak hi. Amen. Bang hang hiam cih leh Johan a lian 8 a neu 29na sungah bang ci hiam cih leh, ka Pa deihna bangin ka nungta hi na ci gige hi. Amen. Tua hi ciangin ah, tua leh Topa ading si cih tak ciangin ah bang, Topa adingin ah si i cih tak ciangin ah bang tawh gentehna la ding i hiam cih leh, puahphate hun lai-in ah Pasian tungah a cihtak man un ah kithat ahi ve. A kithah uh tak ciangin ah bang ci, Khristiante kithat semsem, pung semsem, khang semsem hi. Amen. In kamsangnu laigelhna a i et tak ciangin ah bang ci, Khristiante a upna hangin ah a kithat leh, a thatte in ah Khristian upna bei ding hi ci lamen uh, ahi zongin ah kithat semsem, khaici bangin ah khang semsem uh hi ci hi. Tunin Topa tawh kikhawlkhawm in hi leng maw guai, i sih hangin ah zong ama adingin ah si hi ding hang a, ei sihna hangin ah midangten Topa muh lawh ding hi. Halleluiah. Tua hi lo zong pawlkhatte hihte si, hih nu peuh si mengmeng le khawng a cih ding dahhuai peuhmah mah tawh guai. Pawlkhatte Khristian kici napi-in kithuak lah mahmah cih khawng om se maw. Huang sungah, veng sungah Topa in hopih ta hen. Tua ahih manin ah a thupi penpen bang hiam cih leh, ama ading i nuntak nopna, i sih nopna thupi penpen hi. I lunggulhna thupi penpen hi. Tua ahih manin ah, a thongin ah gen kik leng, amah tawh i kalsuan khop theih nading khatna ah, i kikhawl khop theih nadingin ah Kha Siangtho kipuahphasak in ah Kha Siangtho ki-uksak ding hi hang. Amen. Nisimin ah ama lungkim nading zong ding hang a, a tawpna ah ama ading nungta ngiat in ah ama ading si hi leng, a lulu tawh amah tawh a kikhawlkhawm hi khin ta hang a, i kisapna khempeuh aman hong sik ding hi. Amen. Ka tawp nadingin ah Lai Siangtho mun khat kong sim nuam a, Paikhiatna a lian 33 a neu 15na ah bang kimu thei hiam cih leh, hih pen Mosi i Pasian tawh a kihona hi a, tuni a hong kikhawm mimal kim ciat i kampau hi dingin i kideihsak hi. Bang hang hiam cih leh Mosi in bang ci hiam cih leh, Mosi in ama kiangah, nang nong paipih kei ding leh hih lai panin kote hong paikhia tosak kei in. Amen. Topa kiangah bang ci ding, Topa aw, nong kikholhpih kei leh ka maban hong zomsak kei in cih thu ngen ding hi hang. Tunin amah tawh kikhawl takpi in, ama dingin nungta in, ama dingin si in ah Kha Siangtho ki-uksak hi leh, tu laitakah i piahtana khempeuh a tamzaw Topa in hong phisiansak ding hi. Ama hoihna kimu ding hi hang. Tunin ah na kikholhpih telsiam in, na kikholhpih telsiam in, na kikholhpih pen in nang koi ah tung ding cih hong khensat ding hi. Tunin ah Jesu na kikholhpih ding tel in, tua hi leh nuntak tawntungna ah hong tun ding a, nuntak tawntungna bek tham lo in ah hih leitungah na nuntak lai-in zong thupha tawh hong buak ding hi. Amen. Topa in i vekpi hong hopih ngiat hen la, amah tawh kikholh nuam a sa ngiat leh amah tawh kalsuan khop nuam a sa ngiat ding i vekpi Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Ka lungdam. Thu hoih thu manpha le i nuntakna ah nang le kei in ah i zat pah thei dingin ah, sermon limci mahmah hong neisak siapa tungah lungdam mahmah hang. Mailam hun ah siapa kipan hiah a khi ministry team te Topa'n tai tampi a bun semsem dingin ah sathau hong nilhsak semsem ta hen. Tuni-in ah biakinn hong sik mimal kim Topa'n ah i mailam nuntakna i zingvai khempeuh Topa'n thupha hong piasuk ta hen. Mailam hun ah zong Sabbath simin ah Topa mai a zong ding le biakpiakna nei den zo dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong piasuk ta hen. Tuni-in ah device service hun sungah themcik puak kik nang nei nuam ing. Sabbath school sumpi pen Thupha hong piasuk hen la, sepna bawlna khempeuh ah taupai semsem, lawhcing semsem, ama dingin ah a piakhia zo semsem dingin ah thupha hong piasuk ta hen. Mai hun sehna themcik pulak nang nei ning. Mai hun ah hun nguksak dingin ah Upa Thual Lian Thang, lamakai Pa Mung Do Lun Mung, khukdin thunget Pastor Daniel Vum Khan Mung, sumpi hanthawn Pa Mung Mun Tuang, sermon Pastor Koziel Wat. Hi in ah tua sang le a picing zaw in ah maikal ah a kikhawm thei kimciat in ah sepna bawlnate, hawhna ciahnate ah Topa'n ah hong cing hong kem in ah hong gualzawhpih ngiat lai ta hen. Tua ahih manin ah mai nipi pen a hih thei leh eite geelna bang hi leh hih biakinn pen a tawpna ding ahih manin ah eite in ah tampipi le hih i biakinn i sik tawpna ding zong hi kha thei ahih manin ah eite i geelna a bat a leh tua ahih manin ah i lawmte i gualte zong tampi tak zaw ni cih kipulak nuam lai hang. Maikal ah home cell ding zong, Sanghui home cell pen op phot ding, Maruri Ham tua pen Pa Kham Go Cinte inn hi ding in ah Tuesday nitak nai 8. Sri Kuching Pa Sang Note inn Wednesday nitak nai 8. Siatapak pen Pa Si Ke Mangte inn Thursday nitak nai 8. Ei tawh a kinaina mun peuhpeuh ah home cell te zom ciat ni cih kipulak nuam hang. Tuni in ah i hunte a picin theihna ding in ah, Sri Kuching lam ah bus hong contact sakte hi ta leh, Siatapak lamte hi ta leh, i biakinn ah limtak a i tut theihna ding in ah tutphah hong gualsakte, a sia hong sepsakte, music hong sapsakte a kipan pulpit hong luahsakte, a kuamah peuh biak Pasian in ah thupha hong piasuk ta hen. Tua bek tham lo in ah Pa kilawm tak a hong suansak, a gim a tawl, a tanu a tapa mimal kim Topa'n amaute kitangsap thupha namkim hong piasuksak ta hen. Tu in ah tawpna la ding in ah ZBC 331 sak khit ciangin ah sermon neipa in ah hun zawh lungdam kohna hong neihsak suak ding lungdam. tate uh a patna laizang a tawp dong nong gualzawhpih manin nang tungah lungdam kong ko uh hi. Nang tawh kikawlkhopna a manphatna le a nopna hong telsak inla, na khempeuh sangin ah manpha zaw a, a dang khempeuh nusia a nangmah tawh kikholh ding a taklam, a kikholh taklam hong telsiamsak ta in. Na tate khempeuh thupha hong pia in ci-in ah lungdam ko kawmin thute Jesu min suangin ah kong ngen Topa Pasian. Amen.